Biden hateten Estadus Unidus Amérika sei responde bainhira Rúsia uza armas kímika. Iha kinta semana ne'e, Prezidente Estadus Unidus Amérika, Joe Biden hateten, wainhira Rúsia uza armas kímikas iha ninia invazaun ba Ukránia, maka Estadus Unidus Amérika sei responde ba aktu ne'e. We would respond if he uses it. The nature of the response would depend on the nature of the use. Iha entrevista koletiva ne'ebé realiza iha sede NATO, Bruxelas, Biden mós deklara, NATO sei responde wainhira uza duni. Biden haktuir, Xina komprende nia futuru ekonomia ne'ebé ligadu liu ba parte oeste duké Rúsia, hafoin fó avizu ba Pekin katak sira bele hetan konsekuénsia tanba ajuda funu Moskou iha Ukránia. To the west than it is to Russia. And Aleinde ne'e, iha sorumutu foin lalais ne'e, Biden hasoru malu ho lideransa Xina nian, hodi dehan nia la ameasa, maibé atu hateten de'it, atu komprende konsekuénsia husi ajuda Rúsia foin lalais ne'e. Xina mós hatene katak, sira-nia futuru ekonomia iha relasaun ne'ebé besik ho parte oeste duké Rúsia. Hafoin ne'e, Biden konversa ho lideransa NATO sira seluk, no nia rasik aseita atu ajuda Ukránia hodi proteje an hasoru atake kímiku, biolójiku ou nukleár. At the European Union meeting. Liu tiha sorumutu ne'e, Biden mós bá hasoru malu tan ho lideransa G7 no Uniaun Europeia. Espera katak Biden no lideransa Uniaun Europeia sei aseita ba akordu ida hodi asegura tan fornesimentu adisionál ba gás naturál líkidu Estadus Unidus Amérika nian ba Europa.